رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Abdul Basif Kuti on Command How programs or I need new to this channel. Take a subscribe kadi. Anytime to and drop our song contents. I am Pahla by nyara fune. To my share the tea zuwan yame. Umpun no episode ka yell about don't zo ka safa nama ka ba yuni jam de to zuwana namsha. Karnyala kaman zuwa ezan la ke ka yetten man tahle. Inye dale shayde mi chekate nang hale ka to yuni jam de telala nang singoma ma ya episode ma nang la jia umputel la down. I got to will first problem sharing cha safa nan will jam to this time yama I will social media na kan sashi la trari be nyar karnya la bozo tena mama mala problem with media da bangona na min pun ye bi ye ben shana karanun da so kam amfani to zo mu kare ta kana tudu problem wana 5 northern regions ma ka ta abuser da nan ye social media da kamnatin nan kama social media ne jiyama nima na katan kam kini to kwa imanta duniya nama to no ngomi inta ta social media don zo nyala yeto abjerkat to zan parazo karnyala so kan buar mane o post ben sha karnya attention karnya at the end of the day northern regions you bjerka ben za cham because them poster ma ta restrictions kama dere chang party karnyala tena mama niya de nyame soje no ya no tie nyala ni mvo mangle yon I kana radio presenters ne social media dem bian pam bo promoter dagbangbe na nombe zabagu be ngampro bo promoter rata pai o DJ ke biango o dongo tuma kama orgoro kama hakka goro biak kam denen be social media zo yiri indaba ay te kara te bo kwara ti yira ter non follow nte padi te sana te zanwa gada min makasio rahim min fadelan duima abwarma min salman so bo kwara la dagul man te pa dagbang na madi te kana te ke la follow so bo kwara dagul shale nta ay ke social media ka suta na abwa musulen se be adini yala dolo nyale be musulen se na abwa ma adini shedem be tudu problem wana ayen kentin ye ben shanga pam social media nyala afon ni ya na afon obi yelven yanga na afon na galendo ngombo wala dunia ngalse pam ngar wazu mamma bien na bwa na chimbe ne pasara yeto aike bien ya shel pam nyama aga ka be ka anya ka so be pontamale ka so mi chante bi attention no korola ka so be touchma ka ne la dinu yan palam bi pola sahani yan bobshel because then you trend ka kana anya ibe join for the sake of anya followers men likes which ka amfani shele tinna mi sha pages ka the feature baben shi an so ka amine at the end of the day a blog in the nyeven shata be 90% of social media users man yame my followers I follow you follow me back haiba ka anya ka so bi akan so ke social media chan notin ya likes ba la kar o mala be ka likes ba min comments ma ka ben shato so tena mama ye ne te poster rata yel biare at the end of the day am poster so ma on yele bi o ben yele so we nyale samban o bi miami ngom meta ma dozo o enzan la za no tudu bo wona la ka te bi anya maka party wona ma dibora MP so won jia won pa won man halen tetelgo zo san biakam dem punyela siyasa dem min kana te samte bi hago ngomo wa no pa won man shaman yale anye MP o me shukuru o me ashipte ka ke social media di pa main blog platform shanga be invite ma agba ko ba no ko no la le man job ko sable mo ba ka gar bet BTN wakati maya la MP ma na to mai palongo la MP ma na to mi banjira o bi ya go tan to dun wa din da ban buzu blogger kamyan kamna ta share ko zarin ya mo share ne o to opposition be o share no to o rival ma be at the end of the day this young one for the passion one for bambia na bamba mi ya MP ba o ya ne nyam to do ball one ne da sham nyam dem be sham mala audio share kama biso nye in previous videos katma voice message mbwa ni won voice message ma ka telamna
Yeah, the program yeah, like what? And yeah, program is been in existence for a very long time. And then so yung buhaman ni tamal namuarkan kanya green. Kalar ko mo. Ayaw, so maybe kunya like education we need like in southern sector they need to be educated more. And then the problem mami ba kunya tenirbo mo. Media mas otawang the positive side of tamal kan sakam dengan negatif. Umbawa baru no ya like let's say MP mo tumda. I understand. So my politics man nama chata. Dan nahan the tomato the development the nabenyanga. Now also even the next 50 years. Tamal changes in tamal rin yala. Actually, the kuma da zama like let's say bakubar na yala like politician mo tum da garum, be politician mo tum da gar so kam. Ama ko le tamal politician so kan ka tum da rin yala. They only feed the media personals anya ka unity yal dan yal to. The men na na to. Kachi like te MP no mo ba my power no develop na tanan ma ba. Wala mo na ma bien ko la puerta they already I expect ne MP cannot develop. So at least like development the zaman like government can rely on. And also tem putar ban sha on the media. Anya ka so chang tang maga like let's say nerva min di wele anya tamal ka moale ka nerva min bon ko rezanora. Deni you online. I understand it. Banchi tang puna to kumal proper places at least ka kumanga bien. Bung ma bah kar portrait sa ban ma ba kuno. Banat lenye problem. Dennum kata ma dur media. Sa fo mi ba ba kan bang ko jima ban tinya tan zan problem sha na kar mana attention bien ma dan ka banyar. Aja ba progression Canada ko. Banyar ban sha internet so ka ba dwala so. Dan na handa to ambara. The media space ma. The release la image bad image of the north. Gamano ko typical example niya nirba min mun kobro norko. Then no may be media. But the same time ma. Nano to ko harapulo za anga 50,000. Ako zang lang ko mangala at least kabang mabah ka nirba niya. Bika to ko may kunor sumabian. Bako chang tong madan namba. But always into my problem, I don't hear no media. So maybe I mean make sense, but then get a problem. Manin yala shamba. Was tamaka sa yun. Bato ko bito ang tinggi masya about tamaka fibaga. Na also. Biga ko siya so to masya awa ka niya tamaka fibaga. Amaka masya siya ko defender ni mo defender. So the media space man politics and court. They only put on like negative matter and never man no nongdal. O kuwarna o put it on negative because o party ka power. Be o favorite MP ka power. So in put it as abjama then the MP ma yubja. In the end karazang northern regions and ha yubja. So la na hangon na hanto for now. But here they need to be educated. Someone bahwa natama like Jeremy Sabian. Someone bahwa and as nerve ko yung someone ko bahwa natama mura karanya green. Like bangko mila to mura sa brown yun. And you see seasonal kamanya din kana let's say from September upwards ay niya makarman green green more lang diyan design niya yellow. So someone nugwar kan natama. So ko na 3 years ko kana tama o niya mura karanya green. So akan na end of the year la kanya. Umen ko kadang ko yung baba. Temi media space dan ko portrays afial pa zan ko no kama sha'ana saha ayata green grass no via sham tante ma men ben yazar ko na green afiala rice farms bien ka na green kar na to mama tenan no portray bad image ma. O zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti man bala ka di nyɛla o ni bɛ nɔŋni ka zuŋo ka nɔŋni ka ban ti bɔhari yaa ni Dagbaŋ polo Zabaɣa polo Nanum polo mini Ŋmanpirigu polo ni Guruntiŋ polo ŋɔ ni Waala polo ŋɔ ni mɔri bɛ nimaani ka ku nyɛ green ka nyɛ kama vakahali ka di nyɛla ka shɛli ʒilinsi ti bindira yi niŋ pam ti ku chɛ ka duniya nim baŋ ni bindira niŋ Dagbaŋ bee Dagbaŋ viɛla with green vegetations time shɛli bin kpuɣi naai ka bi dabi mɔri ka di dabi su aduwa bin kpuɣi naai ka sanzali kana ka di bi niŋ din nim maali a drought maa ka ti ŋmaa bahi social media ka yɛn daa nyɛ video shɛli ka so niŋ Nigeria comparison mini yiŋɔ ka di nyɛla maa ni yuli video maa yiŋɔ shili viɛliga tiŋ shɛli o zaŋli compare maa bet drone footages maa kpuɣi la wuuni ko yaa ni a yuli tiŋ maa gba ni is so dry to is so red brown ni like haske ka tiŋ maa ni tambali ka di nyɛla o nyɛ shɛli n bala ka di nyɛla media ni ni tooi tum shɛli n bala
ama bi wa yila kar fiala asura na onder abinya do ko ko en sham kar man yila ma fiala na alo nyala fulonira abe nya ka tun ma yel fial shel zan pate tun panse polo ben mer pam sham ben non wo sham ti en non shel zakar cham fo ma zo en nyam ti tin ya ka be men bon kwabre la an ro kwan kama na kwar be sham muallim ma pro de ka ti en ma nzamba social media so comes on la social media no ye likes be kar affected to do one tetin pas ma ro miar a shipte na ma ka tumle tuma pam terba be tuma bi sorana ya ne pata kati yo dinda die duniya za amani ya be yihda gban le YouTube be yihda gban le YouTube ka zan kan bon sele ewe nte pa ga nan ma for 2 weeks mbala so be share so me be here to adagbangza man believe him no so come here because some monitor the view but the trade so na kunye single support yes to my view only ya share obo boete dagbamba yuale wula ka be yen to yuale from the best 3 speaking languages in Ghana the mo so but dinyala to my be so ndi akuyina tenon mistake nyale to ashele karadalen ya shelba ka dagbangza are nyala ban share ma ha share pangla data ma kwabgno something at the end of the day to share ma to yan rabi tama ko because the car restriction to share ma men posting ma safanam te nyala ma ka yuni ane dagban polo zaba an man progo nanun polo ngo katbi en so ma kan me no po katam sandana non tenana ma bi nwari a chikubi tinna sheba de tozo ma kan ya ka tizanti yala zaha ngel politicians no politics no me yamati yala tete bet kama le yune no ka politics no me yamati yala tete politics no kumolo office kaji no mara yama la no nyele kan namba katuma jason yi pasi aso ye shaba bien kamande nyaka de yane tizan le dwe politician ma tinya kan da shabno bamben non lan jowe tum kam de ya ne nya tung ma yem ma ko nur son kar nya la wana yen nya kar patun na ma ndile tana to ya hat para ne ben shakam din ya administration wa bet maria to ana umya ato nya ka tung sha ka ko nur son ka yar empino ka ta somba ka tung sha mala shifte ka ka gwate ka bu kuru yar empino ka ta somba ka tung sha ma yel be shaka ya timbiara konter gwamnati shikor pele ya rumona ka timbiar ton konter gwamnati karnyela latin mana anto boy kar polinga dar 50,000 polo kama 500 million 200 million be karnye 30,000 to ben yar connection karman la lango ma za tangban ma rezo ne te zanle la developer karnyela yama nka la na ma surgona mika o da accounts na bets ka nya kan mamma bi hagone won yemma o na yilsham o yemma de samban ma sham no won yen number sham karani ya kama ya 20,000 be 30,000 wona o loro tiara ka no pa billion ko no to da de ban bet ko ya di pa she wana ma bi 20,000 30,000 10,000 karon wona ko ku to dile chetin mertan kontar gwamnati sayan minante fo biyama shikur kama classroom yinga karyen na wonzo tangna mi o pamba bina to pelle tin mertan kontar gwamnati yenyel but at the end of the day maybe bin shabe tin manan yir la'ana but the benefit man la no do kutum na renye na yildun do ko karno to umale na isamba no konko karno to umale na mamin o mamman multi karno to unson. Yes, this time the trinity unity. Yawa jiwa biya jin karakara ka bitu ne jingama mamman my welfare fan now so jin karadin biya yo gbaro tume nitin ya kama bin poster social media biya kam mbaya kaza mai doron ka ben no operation za ya kaza nye saratin wo za ya kaza nye ngo ka ben no ben shakama dro tume ne te jin karango ba my welfare ka kumi timi za ala yibe jin wona puhra obwara 20,000 no operation ka kumi jingro mo yale
ngumbo bora 50,000 no no shukuru bi ya kaza karamna ta papi karani da 1000 series jinglo ngon yuale shabnu to no da di be shalam ba mi ama nda yele ye yon to ko mala jinglo ndihle na chinse halan ta saka ma yes jingma di na chinse karanyela the next day tumale na ho ban sha'al male the next day because of tunamal la'arakar doya fi sabi de la ina gasiya doya zo doctor le welfare te musulen na ka bazan de le kurbo bukata anya ka tran chang jongma to ba she fulen lan ka sele ndale loy kariet kalam male ka tran pasta nda she de ka problem ka la'arabiya zo ka tran cha akonya ka ko nonda ka ko miara ka shukuru ba miara shukuru ba pelenda de bezan so chang jami agban o te karam de bezan so chang university on sora te to nyar te mabi te dadi ne nyinta ka kumya adi ne nyinta ngo be jama shengo welfare mbo kara yunda ba nirba dala feso be ka ba nirba ba kar ne de nyala welfare njia so ite mai mo so kalala jama juma atbo ngaran fu yalan previous video sene yadda kulbe zamane tien mandela baratum de te dadi ne tuma sa shel kam kalala nyala di pa shalan chante mbo sonsem nire tum la di ne tuma kala sonsem ma tum be ka to da yelo za nga be dbai katale ndi nyane te zan la ma da yelo ka yelo ma mbo driver di pa shay jingle mane kar tum da kar je bi akam jingle ma yira la shena karpa te poje ona fi sabilillah welfare tungum dani mama ni yelte sham umblivia ni yel sham anab no pu te shabi onde yu shalam bala tere cheka musulman se dadi ni man kama barada di ni musulman se ron ko jem ni shete sura hayna yel sham ba kanyeka de non hayte pa ka te shaya the administrative offices den yet na ya hade sambana ne rabin yarchanga she politicians kan kanata kwalle maletete watene jiya nonda so ne ya safa nan ma karan yara kama ya bishabbiya ne kama so ne ku be tudu wana kana jin chan safa shama lala no nya ka so be safa pula kana jin kana tudu bolon wana torozo wonyan ba tudu bolon wana ya ni ne sun shaidin karama internet zo koyan buham da ban yeto azaba aguna no nan man perguma zaya internet zo koyan buhalle o mi ti koyan yeti yeto ashale ni pata zama kutaba o ti yeti yeto ashale tum pushe pam banan te curfew o ti yeti yeto ashale tum pushe pam shaba be hun gwata kan ma ba shaba gwata ka bu ma karbe puanzo shaba chanten no biakam dinka ta promoter karnyala trezang dam gane te data ba amin za ala ka yayin zo bet abiye social media be abiye ngombe tin shema amin za ala malle ki mi anan gan tin ko yam ne tudu bo na ngu katbi kane tin no ma ter bor me te tin no ma te bor me te ngalam temen banka party ngabe temen banka jundo yengo nama beti men banka akida yema banka terbuar na tagalan beti ya na baden la kan beti ya ne yibe nango but at the end of the day ngumbe safa fulo ngumbe mi I difference ma wen zan ma yule ne tudu bo wona sa lalan yete bi habo so ri shanga bi social media ka ba there be informations to it's high time ka te che ye shanga promote social media it's high time ka te che ye shanga promote social media la zo kanero ko pum manandang yele manam dang mala hale nyamta fona ben sha'ran no haka ku to dele akana tin ye shaga ka bo warta lorne man san haidara ben yagba because bo bozum sim to manga and I believe even lor mane bon bozum sim cha be make la shoka lor mane kalati bo abwan ben shaba biama ka yama na wala kama ka nye boden ne Abdebasir Kochire akola as always anyela new to this channel think and subscribe ka de bell anytime be sa kamti bahare video no mota tapte anyela wonye wom de damle Yusuf Abu Torzon nyam producer Ghana Dala senza kamera yanka metra no peace out
tum na tum berka zia ambor nyim te heaven. Come on how? Wula kenya venya adanka ye tum la 247. Come on.